rabade asemel tervitan sind seekord siis hoopis Põhja-Rootsist, Sareki rahvuspargist või Saareki rahvuspargist, et see hääldus on mul natukene ebaselge. Aga otsustasin, et ma annan oma GoPro kaamerale viimase võimaluse ennast tõestada. Ma olen tegelikult vahepeal proovinud 2 videot teha ja mõlemad on nii halvad olnud heli kvaliteedi mõttes, et ma olen jätnud need üles laadimata. Aga võib-olla ma olen ka ise teinud mõningaid vigu, mida ei tohiks teha, nii et loodame, et seekord läheb kõik hästi. Aga mul on siis plaanis viibida kuskil 8-9 päeva siin Sareki rahvuspargis, mida peetakse ka Euroopa Alaskaks või siis ka Euroopa viimaseks metsikuks looduseks või metsiku loodusega paigaks. See rahvuspark ise on kuskil selline 50 kilomeetrise läbimõõduga ringjas selline maa-ala. See on see on Euroopa vanim rahvuspark ja see omakorda siis on ilmselt tekitanud ka selle, et siin tõesti need metsloomad ja igasugused elukad tunnevad ennast üsna vabalt. Mul on endal siis suur lootus kohata mõnda suurt põdrapulli. Nad vist ilmselt ei oska siin ka eriti inimesi karta, nii et saaks teda äkki lähedalt vaadata. Ja mille poolest see koht ilmselt visuaalses mõttes on inimestele tuttav, on kurikuulus siis Rapa org või Rapa jõe org, mille delta on siis hästi palju kordi üles pildistatud ja selline tuntud foto, mis on tehtud ühe hästi kindla mäe tipust, Skjerfe tipust. Ja sellest Skjerfest ma räägin siis, kui ma jõuan sinna tippu ükskord. Aga tänane plaan on siis see, et mul on kuskil 16 kilomeetrit kõndida Aktse mägionni või selle mägionni juurde. Ja see on siis tõesti viimane selline tsiviliseeritud punkt enne seda suurt mäeahelikku või mägist ala. Mis seal üleval pool mägedes minuga saama hakkab, mul pole õrna aimugi. Ja sellise videopäeviku mõte ongi jagada niimoodi siis vabalt oma mõtteid, emotsioone, igasuguseid paiku ja olukordi. Mul ei ole mingisugust süžeed ette kirjutatud, sest ma ei saa seda teha. Ja see järgnev selline videopäevik ongi siis selline hunnik kilde minu kogemustest siin rahvuspargis. Nii et mul on vaja siis iseendaga siin ja loodusjõududega järgnevad nädal ja natukene peale siis toime tulla. Nii et ela mulle kaasa ja loodan, et saatsid ise ka inspiratsiooni järgmiste hetkedeni. Juba oli vaja siis nii-öelda ette antud rajast kõrvale põigata. Aga mul on hea meel, et ma seda tegin. Ma tulin metsa vahelt siis siia. Ma isegi ei tea, kuidas seda nimetada. Mägijärv või on ta ikkagi jõgi. Võib-olla ikka pigem järv, kuhu siis Liustiku jõed toovad selle vee kokku. Aga siin on päris äge vaade. Eriti seal tagapool, kuidas need kihid tekivad. Et esimesed mäed on tumedamad ja mida kaugemale läheb, seda heledamaks ta läheb. Ja ilm on nall, aga ma pean ütlema, et esimest korda sellise pikema matka jooksul üritan ma kasutada ka väga korralikku sellist varustust ja hetkel on väga hea. Mul on siin all minimaalselt riideid, sest see kattekiht, isegi kui öeldakse, et ta hingab, ega ta siis ikkagi ei ole võrreldav mingisuguse õhulise riidega. Eesmärk on ikkagi pidada vett kinni, et praegu igal juhul see kombo õigustab ennast täielikult. Ja korraks tekkis selline kiusatus, et tahaks nagu seda kihilisust kuidagi pildistada, aga sellise ilmaga on lihtsalt see lahti pakkimine, et võtan nüüd sealt kotisse kaamera välja ja nii edasi ja käes ei taha teda ka tassida ja lasta siis olla praegu, sest ma olen ikkagi väga-väga alguses oma teekonnal.
et võib-olla ei ole mõtet, kuigi väike kiusatus on ikka. Igal juhul ma teen selle otsuse ära, et mis saab ja siis lähen siit läbi metsa tagasi, üritan selle raja uuesti üles leida. Et siin kohe alguses liiga ekslema ei läheks, tahaks ikkagi sinna kõrgemale mägedesse jõuda. Vot. Ma astusin nüüd rajast natuke kõrvale ja seal on näha seda vahutavat vett. Ja mõtlen, et kui juba siia on tuldud, siis äkki ma viskan korraks oma suure seljakoti seljast ja prooviks selle kaameraga seigelda sinna selle vee massi äärde. Kuigi siin allpool on siuke üsna soine, aga proovida ju võib, nii et lähme vaatame järele. No, kas saab siit mööda mättaid üle? Tegelikult on väga äge ilm. Aga siit tuleks turnida. Äkki isegi saab. Väga super. Natuke looduse stiihijad ka. No nii, väga äge. Ütleme nii, et kui siia kukuks kadunud mees ka, siin ei ole mingit pääsemisvõimalust. Vot. Võimas värk. Väga äge, super, mul on hea meel, et ma kõrvale hüppasin teerajalt. Siit saaks mingi raftiga hea sõidu. Kas saab siit veel? Siit on hea vaade. Võimas värk ikka. Väga äge. Raske on oma elevust varjata. Seljakott ilusasti paistab ja paistab, et siingi on sõralised on ilusasti puud ära püganud. Ma ei ole siiamaani veel ühtegi ei põhjapõtra ega suurt põtra näinud. Ega ka karu mitte, kahjuks. Aga ma väga loodan, et ühel hetkel see ikkagi juhtub. Kõik hakkab kuidagi paika loksuma. Mul küll peas on see tunne või see teadmine, et prognoosi järgi peaks homme ühe korraliku sahmaka saama, vihma ja tuult ka, aga ma arvan, et see oli väga õige otsus, et täna ilusasti tulema hakata. Saangi juba natuke karastatud selle kliimaga siin ja homme olen kõigeks valmis. Aga nüüd siit edasi ei ole midagi, seljakott selga ja edasi. Siit saab ainult ägedamaks minna, see on alles algus. Pean õppima veel seda fotopisikut taltsutama, sest mul on veel päris palju päevi siin olla. Varsti muidu jooksen akudest tühjaks. Aga mis sa teed? Vaade on ju seda väärt, et kui siit vaadata, kuidas vihmapilved liiguvad ja kuidas tõesti need mäed mattuvad sellesse udusse. Ei saa öelda, et tundmatus midagi halba on. Teinekord on ta täiesti tore asi. Me võiks kõik seda rohkem kogeda.
tundub, et ma hakkan jõudma sinna kohta, kuhu ma tahan jõuda. Ja tore on see, et kuidagi siiamaani ma olen vist liikunud isegi natuke kiiremini, kui ma arvasin, et ma olen võimeline liikuma. Täna ma muidugi liigun ka põhiliselt mööda seda ligipääsuteed, aga siit edasi läheb raskemaks, sest rada kaob ära. Aga mul on tunne, et seal pilvede sees on see kurikuulus Skierfe, hästi terava tipuga mägi. Paistab siis seal, noh, ei saa öelda päris, et paistab, aga seal pilvepuntra sees ta on. Ja mägedega on muidugi see asi ka, et tundub, et just kui ma hakkaks juba kohale jõudma, ma ei pea silmas seda mäe tippu, vaid seal mäe all on siis nii-öelda viimane selline tsiviliseeritud punkt, et ma hakkan sinna jõudma, aga lihtsalt mägede suurus ja kõik see kuidagi moonutab väga hästi. Eriti kui sa tuled kuskilt kodumaa rabast, siis tegelikult need mäed on suure tõenäosusega palju kaugemal, kui mu aju mulle ütleb, et nad on. Aga teekond jätkub ja motivatsioon aina kasvab. Nüüd jäi päris vaikseks ka. Sinna all pole tuult, pole vihma hetkel ja tundub, et ma tahan nendest udus olevatest või pilves olevatest mägedest ka pilte teha, nii et mul on nüüd mõnusalt aega nokitseda. Kõik on super. Mis oleks, kui ma ütlen sulle, et peagi avaneb sulle fantastiline vaade? Kas sa usuksid mind? Ma arvan, et sa võiksid uskuda. Hakkangi siis jõudma sinna jõe orgu, õigemini siis sellesse deltasse, kus ta hargneb ja jaguneb siis mitmeks ja siis suububki siia laiemasse ossa. Ja seal on siis üks selline hästi eristuv väike muhk. Ma ei tea, kuidas seda täpselt öeldakse, nammat või nammati. Kindlasti on seal mingi saamipärane hääldus, aga jah, selline see org on. Ja Skierfe on siis tõesti seal paremal pool pilve sees, et sinna tippuma siis lähen ka. Ja hakkangi mööda seda parempoolsemat oru külge ilmselt minema. Ma juba näen, et tegelikult seal üleval ongi natuke lund ka näha. Vot, selline äge värk. Ma kindlasti teen väikse fotopausi siin ka. Super värk ikka. Näide sellest, et ma olen ikkagi veel üsna turistikas kohas on see, et siin on paadid. Küllap siin august-september, kui on kõige populaarsem matkaaeg. Käib siin rahvast, kes tahab saada näiteks üle selle järve teisele poole edasi ja siin, kust mina lähen sinna Mägi-Onni juurde, läheb isegi laudtee. Nii et selles mõttes ma pole nii väga metsikus kohas midagi. Aga nagu ma ütlesin, siis enamike inimeste eesmärk siia tulles on ronida sinna Skierfe otsa ja sealt minnakse siis tagasi või siis mööda seda populaarset Kungsledeni rada siit kuskile järgmiste rahvusparkide suunas. Aga ma arvan, et mina teengi täna nii. Ma lähen sinna kuskile platsi lähedale, kus see onnike on. Ma jõuan varsti ilmselt kohale, saangi pildistada ja kohanen keskkonnaga, elan ennast sisse. Panen telgi ülesse ja naudin niisama olemist. Ma ei taha sellist tempot endale peale tõmmata. See polnudki eesmärk. Ja siis homme, ma ei tea, näis siis, mis see ilm teeb. Praegu on tegelikult nii, et siin orus on tuulevaikus. Aga ma kuulen, kuidas mäetippudes tuul kahiseb ikka korralikult. Nii et ilmselt seal üleval on selline mõnus värskendav atmosfäär. Aga praegu jätkame teekonda. Nagu ma arvasin, siis nii ongi, et
see mägi tundus juba täitsa peo peal. Natuke maad on minna. Ja ma nägin isegi mingit posti, kus oli peal kirjas 1 kilomeeter. Enesetunde järgi on selline, et ma olen 10 käinud ja minu arust see kilomeeter ei ole ikka veel läbi. Et läheb juba raskemaks. Eks keha väsib ka. Üks asi, millest ma puudust tunnen, aga loodus on ikkagi omad valikud teinud, et mu puusad on liiga kondised ja liiga kitsad. Et võiks olla sellised pehmed ja laiad puusad. Kujutan ette, nendel inimestel on seljakotiga oluliselt mõnusam käia. Ma lihtsalt tunnen, kuidas see kandev puus lihtsalt kott libiseb sealt pealt maha ja siis läheb palju koormust õlgade peale. Aga mis sa teed? Igaüks kannatab isemoodi. Ja siit läheb siis selline tee. Üsna libe on. Peab ette vaatama, kust astuda. Ma tahaks loota, et enam ei ole päriselt pikka maad. Kuskil siin kuuskede taga peaks tulema üks selline aas, kust avaneb vaade sellele Skierfe mäetipule ja kus ma saan leida endale mingisuguse koha telkimiseks. Ja ilmaga on ka nii, et sajab ei saja. Ikkagi selle suure seljakoti ja raskusega on kuidagi see tempo selline, et hakkab palav isegi nii, et kui sul on hästi õhuka asi peal. Nii et kui vihma sajab, siis häda pärast ma kannatan ära, et on küll palav, aga jään enam-vähem kuivaks ikkagi. Mis sa teed? Ma arvan, et järgnevate päevade jooksul ma ka õpin kohandama oma riietust vastavalt sellele ilmale. Praegu ei jõua rohkem rääkida. Punnitan sinna lõpuni ära ja siis vaatame edasi, mis siin saama hakkab. Ära hakkan väsima. Kui enne oli keegi kirjutanud puu juurde mingi viida peale 1 kilomeeter, siis siin on ikkagi ametlik märk, et 0,5. Ma arvan, et see 1 kilomeeter on lihtsalt kellegi ninapidi vedamiseks. Nii nõrk ma ikka ei ole, et ma 1 kilomeetrit nii kaua kõnnin, kui ma praegu olen kõndinud. Aga mul on hea meel, et ma ei otsustanud oma lõunat veel ära süüa. Sest mul oli suur dilemma. Ma ei teadnud ju, kas see mägi on tuleb varsti, kas see plats, kuhu ma saaks telgi panna, kas see tuleb varsti või millal see siis tuleb. Aga mul on hea meel, et ma ei andnud isudele järjele ja see tähendab seda, et ma ei pea 10 korda oma kotti kokku lahti pakkima. Jõuan kohale ja siis vaatan, mis edasi saab. Väike söök, vaatan ringi ja siis mul ongi täna siuke vaba aeg. Et see see Stugan on siis see koht. Ja ma nägin tee peal ka 3 matkajat, kes tegid just parajasti pausi. 3 naisterahvast ja mina ikka nende kõrval olen täitsa siuke algaja oma 8-9 päevaga siin eraldatuses. Et nemad olid just lõpetanud 11-päevase matka mägedes. Nii et ma arvan, et eestlastel on siit palju õppida. Ja huvitav oli see, et nad ütlesid, et seal Mägi-Onnis on veel mõned inimesed. Aga nagu ma aru sain, siis ka kõik on naisterahvad. Et Eestis mulle tundub, et sellised oma pead seiklejad on pigem meesterahvad ja naiste seas see asi alles hakkab hoogu kerima. Siin on päris hea kontrast. Praegu oleks kukkunud. Et siin on teistmoodi need asjad. Naised matkavad üksi mägedes. Ma ei tea, kus need mehed siis on. Väga huvitav igatahes. Mäletad seda vaatepilti seal Paadisadamas, kus ma näitasin erinevaid mägesid, näitasin Skierfet, näitasin seda üksikut muhku keset orgu ja nii oligi. Aga nüüd ma siis olen päriselt kohal. Ossa raks. Nüüd ma siis olen päriselt kohal ja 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 nüüd ma siis olen päriselt koh
et nii huvitav, kui see ka ei ole, siis tegelikult silma järgi isegi seal paadisadamas tundus see kõik enam-vähem sama kaugel või natukene kaugemal, aga ometi ma olen nii palju kõndinud ja nüüd lõpuks jõuan siia. Ei tea, kas kaamera pilt isegi küündib selleni, aga sealt on näha isegi üks selline juga, mis sealt alla tuleb. Väga äge. Loodan, et ma tohin siia kuskile oma telgi panna. Mõnusad värvid. Ja homme ma lähen sinna üles platoo peale ja sealt kõnnin sinna Skirfe tippu ja lähen sealt edasi. Et need matkalised, keda ma tee peal nägin, nad ütlesid, et nii palju on vihma olnud, et siin kõrvalt läheb jõgi, siis veetase on nii tõusnud, et seal orus eriti kõndida ei saagi. Nii et nende jutu järgi ma sain aru, et mõistlik on pigem liikuda üleval mägedes. Aga ma nüüd siis vaatan, mis edasi saab. No, ütleme nii, et tunnike ringi tuiamist. Ja ma arvan, et ma leidsin oma ööbimiskoha. Telgi jätsin siia, või tähendab selle koti koos telgiga jätsin siia mõnekümne meetri kaugusele selja taha. Aga ma arvan, et vaate üle ei saa nuriseda. Praegu tundub küll, et ma olen kuskil kasevõsas. Aga oota nüüd. Kohe näitan sulle, mis saama hakkab. Hingame 3 korda sügavalt sisse. Ja vaatame. Selline on siis minu vaade kodu lähedalt, ütleme nii, tänase kodu lähedalt. Ja mulle jääb küsimus, kas minna mööda siis seda orgu ja proovida kaugemal ronida kuidagi mäe otsa või minna üles ja üleval siis mööda seda platoo äärt kõndida Skirfe tippu ja siis minna edasi. Ossa raks. Ma vist pean kohe pildistama hakkama. No mulle paistab, et minu elu on liiga sõnad lähevad ka sassi. Minu elu on liiga lühike, et terve see maa-ala siin läbi käia ja otsida neid uusi kohti ja nurki, kuidas pildistada ja kust pildistada. Et enne saavad kõik maailma akud tühjaks ja mälukaardid täis ja minu elu saab ka enne otsa, kui see kõik jäädvustatud saaks. Täiesti kirjeldamatu. Ja see vihm ei ole ka täna üldse midagi hullu teinud. Pigem on see, et kõndimine mingi hetk läks raskeks. Ma arvasin, et ma kõnnin täna mingisugune 8-10 kilomeetrit, aga ma olen vist kõndinud pigem 17-18, mis on ikkagi sellise 35 seljakotiga päris raske. Aga ma vist pean jälle pildistama, ma ei saa rääkida siin. Aitab heietamisest tööle. Lahkun siin laululuikede huigete taustal ja jätan korraks selle Skirfe tipu ja üldse selle maastiku pildistamise ka siis korraks rahule. Tundub, et vaikselt läheb hämaramaks. Lähen siia samasse kasevõssa tagasi, panen üles oma telgi ja pildistamise ajal tuli äkitselt meelde, et ma olen unustanud süüa. Ilmselt see adrenaliin on lihtsalt nii kõrge olnud. Ja kogu aeg on midagi põnevat silma jäänud, et nüüd tuleks natukene maha rahuneda ka. Et ma siis ööbin sellises paigas. Tundub selline
ütleme siuke tundramastiku moodi juba, onju. Ja ma ütlen ausalt, mina ei kujuta ette, milline see maastik oli sel hetkel, kui see absoluutselt kõik need puud siin ümberringi olid kollastes lehtedes. Kõik need mäeküljed, saared siin selles suures jõe deltas. Käsitlematu, ma arvan, hoomamatu vaatepilt. Nii et järgmine aasta on selge. Septembris tuleb juba tagasi tulla. Hiljemalt. Peaks telgi ruttu üles panema ja kaamera ja mingid asjad natukene kuivemasse kohta sättima. Nii. See on siis minu telkimise plats. Et ma arvan, et täiesti viisakas. Ma isegi arvan, et mul nii hästi läheb. Taustaks mõnus kosk, mis kuskilt mäest alla tuleb. Super. Asume tööle. Selline mu koduke siis on. Mul on endal ikkagi väga hea meel, et ma viimasel ööl enne kodust ära tulekut või eelviimasel ööl siis otsustasin teha sellise triki. Mis triki? Ma tegelikult sattusin natuke muresse, et kui tõesti ilm on väga halb, siis see telk, millega ma Eesti tingimustes ööbin, kas või isegi talvel, siis ütleme nii, et ühe halva päevaga saab hakkama, pärast viid koju kuivama. Aga kui sa pead ikkagi mitu päeva olema väga vesistes tingimustes, mul ilmselt võib homme veel hullem olla, siis läheb asi nagu hapuks. Ja kuigi veepidavus sellel kodusel telgil on täitsa hea, siis ta ei hinga, et sa oled täiesti nagu kilekotis. Et siin on siis ikkagi, no ütleme nii, et maailmaklassi telk sisuliselt. Ja siin on siis see, et all ei ole mul lihtsalt tavaline mingisugune võrk, vaid ja siin on ka selline riie. Täiesti selline, et see hoiab rohkem sooja ja kui ikkagi on korralik veemöll, siis mul on siin suurem tõenäosus olla rõõmus ka halli ilmaga. Nii et mul tundub juba praegu, et see on igati asja ette läinud. Selle koduse telgiga häda pärast ma oleks täna hakkama saanud, aga juba homme oleks mul läinud väga keeruliseks. Ja see on natukene kõrgem ka, siin on natuke rohkem ruumi istuda. Samas ta ei ole liiga suur, täpselt selline üksi hulkumise telk väga keerulistesse tingimustesse. Mõnus ikka on see, et see terav skjerfe tipp mind siit kohe kodu ukse eest vaatab. Ma nüüd tulin korraks vee äärde. Võtan söögi jaoks vett. Ei jõuagi niimoodi ühe käega keerata. Peab vist korraks video kinni panema. Ai, sain lahti ikka. No nii, kristall selge. Nii. Nüüd kokkama. Kui päris aus olla, siis ma olen täiesti kuiv. Selg on võib-olla natuke niiske higistamisest, aga püksid, jalad, kõik. Ma olen täiesti kuiv. Täielik kosmonaut. Ma arvan, et kokk on siin kuidagi siin telgi ees. Saab natuke soojemas istuda ja tõmban endale siis selle fliisi selga. Paigal olles ikkagi tunned, et hakkab jahe.
tere tulemast siis politsei kroonikasse ja tegemist on siis ühe kodutuga, kes elab üksinda kuskil kiletelgis ja arvab ennast matkamees olevat. Mis ta siis teeb? Telgi varjus midagi podiseb. Tundub, et võib-olla isegi natukene saab siit kõhu täis. Ja kui nüüd tõsiselt rääkida, siis praegu täitsa mõnus siin. See väike telk hoiab natukene seda priimuse sooja ka. Mul on siuke eesruum siin, kus ma saan teha. Ja väga niiske on. Ma ei kujuta ette, mis homme saab. Kui see vihm jätkub, siis võib-olla ma teen vihmapühad. Aga ma arvan, et see on pikem mõtteprotsess, mille tulem selgub homme hommikul. Ega muud ei olegi. Kui ma kõhu täis söön, siis ma ilmselt kirjutan natuke siin lambi valgel nagu vanasti, enne muistsel ajal. Ja võib-olla loen natuke raamatut. Mul on üks raamat kaasas. Ja lihtsalt olen. Ma arvan, et seda pimedat aega siin on veel hommikuni oma jagu. Aga tunnen ennast päris hästi. Vähemalt hetkel näis, kuidas see öö muutub. Äkki hakkavad mingid elukad ringi luusima. Aga see pole ka välistatud. Võiks külla tulla. Mi tahaks küll näha. Talle ma annaks pooliku suitsuvarstiga. Täiesti lakkamatu vihm. Öösel tõesti oli paar tundi vaikust, aga nüüd täna alguses lörts. Mul tundub, et nüüd jälle vihm. Ja lihtsalt sajab ja nii palju, kui ma mäletan ilma prognoosi. See paneb alati natuke puusse, aga siis see prognoos näitas, et õhtupoole läheb veel hullemaks. Nii et ma olen lõksus. Ma ei ole isegi siit telgist enam veel välja saanud, aga ma pean seda tegema, sest ma olen ikkagi inimene ja mul on mingid vajadused ka. Sinna ülesse vist praegu ei roni. Isegi kui mul seljakott ei ole, siis see on ikka väga järsk ja libe. Aga ma leidsin mingisuguse loomaraja, mis juhib mind mööda kuiva, suhteliselt kuiva teed. Ja võib-olla isegi läbi pildi on kuulda seda suurt kohinat. Mul jäi
enne kaameraga pildistades silma üks tohutu veemass, mis ülevalt alla tuleb. Ja nüüd ma lähengi selle sama hääle järgi. Ma väga loodan, et ma leian hiljem ka oma telgi või õigemini siis teetelgini uuesti ülesse. Sest praegu ma olen suhteliselt umbes tulnud ja püüdnud nagu mingisugused maastiku detailid meelde jätta. Loodame parimat, pimeda peale ei tahaks siin jääda. Tundub, et hakkan lähemale jõudma. Juba kuulen üsna lähedalt seda vee kukkumist. Ja see maastik, see mets on selline no mõnes mõttes ka kodune. Vana hea kask ja muidugi huvitav kombinatsioon siin mingite kadakatega koos. Et selles mõttes on ikkagi tuttav tunne, et see, kuidas su aju seda maastikku loeb ja kõik see on ikkagi tuttav. Sa oskad mingisuguseid valikuid teha, kust minna ja kust mitte minna. See on nagu mõnus aspekt selle juures. Tõusen nüüd järjest kõrgemale ja ma peaaegu näen oma kodu, kust ma tulema hakkasin. Siit alt on siis näha, seal on siis delta, kus see jõgi läheb laiaks. Ja minu telk on kuskil seal vasakul pool all ääres. Ja tegelikult siin udu sees on see ikka see sama skjerfe ka. Võib-olla kui ma natuke kõrgemal lähen, siis on ähmased ka näha. Ei saaks öelda, et see lörts ja vihm nüüd ainult halb on. Visuaalselt ta pakub hoopis teistsuguseid nägemusi. Ma nüüd vaatan, et ma tegelikult tulin päris kaugelt. Siin on siis siuke kärestik või vee kukkumine. Tegelikult see järsem kukkumine jääb sinna nurga taha. Ja siin on siis hästi ilus selline kergelt sulalumesse mattunud puud. Ja minu niinimetatud kodu on seal vasakul ääres, kus viimane see maastikujoon kaob udu sisse ära. Et ma tulin siis mööda seda mäe äärt siit alt ja seal on heledamad laigud, on siis need lagendikud, kus ma tulin üle. Ma ei tea, kes koju tagasi viitsib minna. Täna on ikka päris ligane. Ja mul tundub, et täna on ikkagi hädasti vaja seda ka, et ma korra lähen, hüppan sinna vette ka, sest ma tunnen, juba öösel tundsin, kuidas keha kergelt kleepus. Eile ma suplemas ei käinud. Mart vesi on nii külm ka, et siin on lihtsalt korraks sisse ja loputada ennast ja kuivatan ära ja tõmban sooja pesu peale. Aga hea on see, et joogipoolis on siit kohe võtta. Ei saa kurta. Ja äge selline avastamise tunne ka. Vahepeal on isegi nii, et sa ei saagi aru, et tegelikult udu sees või nii-öelda udu taga paistab teine mägi. Et siit on nagu hea näide siit vaadata. Seal on ikkagi suur siuke, äkki mingi 1,2 kilomeetrit kõrge. Ja all on siis tõesti see hästi käänuline jõe delta. Ma väga loodan, et vähemalt minu matkateekonna viimastel päevadel pikem prognoos lubas miinuskraade ja natuke selgemat ilma, et siis ma saan ikkagi sellest jõe deltast ka täpsemad jäädvustused teha kaameraga. Muidu siit hetkel ei pruugigi nagu aru saada. Vaat, nüüd peaks tagasi turnima
kodu poole. Loodan, et ma ära ei eksi. Vägev on ikka see, et sul võib olla nagu 100% ajast pilves, aga no pagan küll, kui korraks, mõneks minutiks tekib see valgus. Muidugi see tekib siis, kui sul kaamera on kuskil eemal. Aga see on lihtsalt ossaraks. Täiesti lõpp. Ma pean ikka joostes minema oma kaamera võtma. Magasin siin ja tegelikult jäin sellise tundega magama, et näpuotsad ja varbad külmetasid ja mul tundus, et vihm jäi järgi ja kuidagi temperatuur hakkas langema. Aga mul ei olnud nagu selget vastust selles osas ja ma magasin päris pikalt ja märkasin vahepeal ukse vahelt välja piiludes, et tähed on taevas. Virmalisi küll ei näinud, magasin edasi. Ühel hetkel ärkasin uuesti üles ja mul tundus, et mingi kuma on mägede kohal. Ja ma haarasin siit kuidagi telgi kõrvalt oma statiivi, panin kaamera sinna peale, tegin mõned testpildid ja nägingi, et roheline kuma on olemas. Selle peale muidugi ajasin püksid jalga ja läksin pildistama. Muidugi pilved varjavad seda kõige suuremat virmaliste mängu ja tundub, et muidu on päris tugev mäng, aga pilve äärest ikkagi see mingi kuma jõuab minuni ka, nii et ma sain mõned fotod vähemalt, et olen olnud tunnistajaks virmalistele siis siin Põhjalas. Ja nüüd siis pugesin magamiskotti tagasi. Telk on niiske, et isegi selline telk ikkagi, kui sa oled mitu päeva järjest lihtsalt vihmas ja sul on siin telgis sees niiskeid asju ja nii edasi, siis ikkagi tekib see kondentsi ja ka sisetelgi seinale. Kuna vihma praegu edasi saja, siis ma siin tekitasin maksimaalse ventilatsiooni endale ja katsun nüüd uuesti magama jääda. Ega ma arvan, et siin järgmistel päevadel annab ka see tunda, et ikkagi osa varustusest on niiske, aga ma veel kord tunnen tänulikkust selle üle, et mul on nii head vihmariided. Et kuigi need tundusid enne juba täiesti sellised, et hakkavad juba ka ikkagi läbi imbunuks muutuma sellest suurest niiskusest ja veest, siis praegu ma tõmbasin need külmad vihmariided sooja ihu peale ja tegelikult selle pildistamise ajal juba see minu keha soojus kuivatas neid nii palju. Nii et super riided. Ja ma nüüd jään siis positiivsete emotsioonidega magama. Vahepeal muidugi piilun aknast, et kui asi väga hulluks siin taevas läheb ja pilved taanduvad, siis tuleb uuesti pildistama minna. Aga praegu väike uni. Head ööd. Täiesti lõpp, mis päikese tõus. Täiesti ulme lihtsalt. Jälle pole aega filmida. Tuleb pildistada. Olukord on siis nüüd nii kaugel, et ma väga kiire on siin suhteline mõiste. Ma arvan, et mul läks tund aega, et vahetada riided kergemate, õhulisemate vastu, pakkida oma asjad kokku, hommikusöögi sellisel tummisel kujul jätsin vahele, lihtsalt söön mingit snäkki, sellepärast, et siin on ikkagi see ajaaken võib osutuda lühikeseks ja minu plaan on siis seesama terav tipp seal
seesama Skjerfe, millest ma juba lõpmatuseni olen rääkinud. Ma lähen siit kuskilt ülesse, mööda seda platood ja siis sinna tippu. Kas päris selle lumise mäe peale õnnestub minna, see on täiesti omaette küsimus. Et ma isegi hetkel pole kaardi pealt vaadanud, kas see jääb nagu samale küljele või tegelikult, ma kardan, et pigem ta on liiga kaugel. Et silmale tunduvad need asjad siin mägedes palju lähemal, kui nad tegelikult on. Vaat nii. Aga mina ampsan tükki halvaad ja võtan seljakoti selga ja hakkan minema, sest ma ei tea kauaks sellist fantastilist ilma on antud. Võib-olla ainult mõneks tunniks. Väike paus teel ülesse. Ütleme nii, et see fotograafia või siis nagu pildistamise hind on väga ränk. Ma arvasin, et see on natuke lihtsam. Oleks veel ilm väga halb ka, siis oleks päris raske. Aga kui sa vaatad selliseid vaateid, siis tegelikult õigustab ennast ja minu terav mäetipp ka paistab sealt vahelt. Hea on see, et veega ei ole probleemi. Seda saab peaaegu igalt poolt. Korraks venitan ennast ja lähen edasi. Oli küll mõte, et kuskile pole vaja kiirustada, aga lihtsalt kui sa saadki aru, et tegemist on Rootsi sademete rikkaima keskkonnaga või piirkonnaga, siis kui see ajaaken tekib, siis tuleb lihtsalt pingutada. Kui ma vähemalt sinna teraviku tippu jõuan, siis ma saan natukene rahulikumalt võtta. Ja peaksingi täna telgi varem üles seadma, sest see on täiesti läbimärg. Et märjas magamiskotis ei tahaks magada. Järgmiste suhtlusteni. Ma siiralt loodan, et ülesse jõudes on natuke kergem kui see pidev selline diagonaalis üles ronimine. Ei saa järjepidevalt minna. Oled sunnitud tegema pause. Maastik on sinust üle. Hea iseloomu treenimine. Aeg nüüd teha väike ülevaade olukorrast. Skjerfe otse ees, siis siin all, seal paistavad siis need majakesed, onnid ja seal on näha üks üksik väike saareke kalda ääres. Seal lähedal ma siis ööbisin ja eile ma käisin siis siin allpool uitamas. Ja jah, muud ei olegi. Hea tunne on ja tõesti siin üleval on juba laugem, on kergem kõndida. Nii et jätkan oma teekonnaga Skjerfe tippu lõpuks ameti. Tingimused on olnud nii vesised ja keerulised 2 päeva, et nüüd on see hetk kätte jõudnud, kus tahaks pildistada. Aga mis on juhtunud on see, et objektiivid on kõik seest udused. Nii et ma üritan neid siin päikese käes kuivatada ja soojendada, et saaks seest niiskuse välja. See võtab mul küll natuke hoogu maha, aga mul on ikkagi see fotopool oluline, nii et ma ei saa siin seda ka teha, et ronin sinna lõppu ära ja siis selgub, et ma ei saagi jäädvustada mitte midagi. Vaat nii, ootame. Ja sellise koha peal, kas kuidagi on halb oodata, üldsegi mitte. See on hetkel hea tuulevaikne ka. Saan isegi päikest võtta. Ma kaunis soengut vaadata kaamera peegeldusest. Ega ma palju enam ei jõua ka. Ja tundub, et keegi haistab seda. Raisakotkad on juba pea kohal ootamas.
üks lendab siin. Ilmselt ikkagi kaljukotkas. On ikka väga suur. Võiks maanduda kivi peale minu ette. Tulebki siia poole. Väga võimas. Olen siis kilomeetri kõrgusel umbes. Ei tea, tunne nagu oleks 5 kilomeetri kõrgusel. Päris pikalt oli üles ronimist siin. Varsti olen skerfe paistabki tegelikult see terav äär seal taga. No see on ikka väga suur kotkas. Vot. Palju tunde on kõnnitud. Ma ei ole veel oma terava tipu otsa jõudnud. Aga olen tulnud mööda Mägismaad. Ja vot selline vaade. Ma lähen siis sinna tippu. Aga ma tegelikult näen ka juba, et ma kaldusin natuke rajast kõrvale, nii et ma pean minema siit kergest lohust alla ja siis ilmselt mööda seda seljandikku sinna ülesse. Aga korra saab siin pausi teha. Ma peaksin varsti panema oma telgi ka ülesse kuivama enne ööd, sest ma ei tea, mis ilm teeb minuga. No, päris äge, siit vahepealt läheb veesoon. Mis ilmselt tekitab selle sama joa, mida mu pildid ilmselt hiljem näitavad ka. Natuke veel. Võimalik, et ma telgi jätan kuskile sinna alla, panen ülesse ja siis lähen, võtan selle tipu ära. Väga ahvatlev on muidugi see kaugem tipp seal. Mul on tunne, et sinna lumiste peale ei jõua. Selleks oleks vaja 2 või 3 korda kergemat seljakotti. Aga võib rahul olla vist. Kurat, raske on küll. Söögiisu väga ei olegi. Jood ja vahepeal sööd natuke tatleid ja kogu muus. Jätkame. Hetkel on kõik kahtlaselt hästi. Tundub, et ma olen ka aimatava raja üles leidnud. See läheb siit. Päris hea on vahelduseks alla nõlva minna. Vahepeal ikka hakkab mingi selline sisemine mäng, et miks ma seda üldse teen, aga see on äge. Kogu see vaev on asja väärt. Võib-olla natukene see kaameravärk töötab ära, et nagu mingi väike sülelaps oleks kaasas. Ilma fototehnikata veel paremini asjad läbi mõelduna, ma arvan, et see oleks puhas rõõm siia tulla. Praegu on ikka see koorem natuke raske kanda. Aga trenni mõttes päris hea. Tundub, et
leidsin koha tänaseks ööbimispaigaks või telkimiseks, kuidas keegi nimetab. Täitsa viisakas koht, kus telkida. Siit nurga tagant paistab see sama kuhi või küngas või muhk, kuidas ma teda kutsusin. All orus. Muidugi oleks variant minna kuskile alla ka, aga lihtsalt ei jõua, see on nii pikk maa pealegi. Mul on veel seal Skjerfe tipus käimata, see on siin samas. Nii et ma üritan leiutada mingi viisi, kuidas enam-vähem mõistlikule pinnasele see telk siia sättida. Tuleb ilmselt kive kasutada, et ta minema ei lendaks, kui peaks tuul väga tugevaks minema. Oot nii. Nii, ma nüüd ise arvan, et olen väikse aplausi ära teeninud. Sain oma majakese püsti. Täiesti kaltsmärg, lihtsalt vesi jooksis mööda telki alla. Aga nüüd loodan loodusjõudude peale. Nad on mulle natuke võlgu ka. Okei, see oli nali tegelikult. Loodus pole kunagi kellelegi mitte midagi võlgu. Aga ma arvan, et see on parima vaatega koht, kus ma kunagi maganud olen. Tõesti, sama org ja minu selline leiutis telgi näol siis leidsin sellise tasase koha ja mulle tundus, et keegi oli siin ka kunagi võib-olla telkinud. Sellepärast need kivid kuidagi nii juhuslikult, ma ei usu, et need siia nii tasase koha peale või lageda koha peale sattunud on. Ja kasutasin siis kive veel topelt julgestuseks ja ma olin üllatunud, et siin on natuke mingit sellist sambla moodi tihedat pinnast, kuhu sain isegi siis vaiad sisse suruda. Ja nüüd siis jätsin praegu kõik uksed asjad lahti ja las tuul puhub täiega sisse ja päike paistab peale ja ma loodan, et ma ei pea magama sellises kohas, kus mul oli ikkagi päris sügav mure, aga praegune olukord teeb tuju heaks. Nüüd vist teen kiire heina ja kuramus mõtlen, et see oleks äge, kui eile öösel olid virmalised. Ma ei mäleta, kas ma seda üldse mainisin, kas ma mingi klipi tegin sellest. Aga et kui nad tuleks tagasi ja oleks seal nende mägede kohal, siis see oleks võimas. Ma teeks sealt Skjerfe tipust filmiks neid, või tähendab pildistaks, ma ei filmi. Vot nii, ühesõnaga, ma teen väikse söögi, panen selga oma armsa fliisi ja tänane päev on mul siin. Veel pikalt ilmselt ees, lõrna aimu, mis kell on, aga tunne on väga hea. Tulgu või mis iganes tornaado. Jätsin telgi alla koos muu varustusega. Mõtlesin, mis seal ikka. Tipp on nii lähedal, et siin suts ja valmis. 5 minutit ja oledki üleval. No ikka see sama silmapete. Lamemaalane ikka ei saa nendest mägedest eriti sotti. Ei oska hinnata distantse. Aga päris hea trenni saab küll. Sellise korraliku. Ja ilma seljakotita on ikka puhas rõõm käia. No, tipp on peo peal. Kohe olen seal. Nagu sõrmenips. Tundub, et nüüd päriselt jõuan sinna, millest ma juba mitu päeva soigunud olen. Täiesti nagu vaimuhaige. Eks ma natuke olen ka, et siia niimoodi ronisin. Aga mäed on tänavu vastu päris helded olnud. Väga hull vaade. No, ütleme nii, et kellel, kes kardab kõrgust, võib-olla ei soovitaks siia tulla. Üks
2, 3. Siin on see järsak ongi nii. Ma ei mäletagi, kas oli 900 meetrit vaba langust siia alla. Väga hull. Jaa. Noh, ma tõesti kujutage nüüd ette, et see pruun osa, need puud kõik valdavalt on kased. Mõned üksikud kollased täpid on siin alles oru põhjas. Et kui siia oleks sattunud septembrikuus, siis see on täitsa metsik värk ikka. Nojah, ma siis teen mõne foto ka ja tunnen ennast nagu kodus. Mul on siin siuke hästi mõnus, tõesti nagu mugava seljatoega pink tehtud spetsiaalselt, mis sest et kivist, aga nagu väga täpselt minu pikkuse ja soovide järgi valatud siia. Ja noh, vaade võib-olla mitte nõrganärvilistele soovitav vaadata, aga see on siis seesama jõe delta, millest ma kogu aeg siin soninud olen. Alla on siit selline vaatepilt. Ma isegi ise ei hakka liiga palju küünitama. Ja see on see Rapa jõgi siis tõesti, et sealt kaugemalt liustikest tuleb seda vett. Ja kõik need setted, mis tuuakse, need siis settivad suures osas just siia deltasse. Ja siin siis pidevalt tekib selliseid lisaarusid ja see on kõik selline elav süsteem, võiks öelda. Ja siit on isegi näha tegelikult all ääres see üksik saarekene. See on siis minu eilne ööbimispaik, et siit linnulennult ei tundu nagu suurem asi distants, aga füüsiliselt ikkagi sealt kaugelt mäest üles minna ja siis tulla sealt üle selle mäeaheliku siia poole, et see on ikka nagu tükk tegemist. Ja teisel poole orgu jäävad siis need lumemütsiga kõrgemad mäed. Täitsa uskumatu. Täitsa uskumatu. Sellist õhtut ma ei osanud küll ette kujutada. Täielik tuulevaikus nüüd õhtu lõpuks. Ja see väike tuul, mis siin enne oli, see on ka mu telgi nii ära kuivatanud, et see telk pole nende päevade jooksul siin nii kuiv veel olnud. Nii et täna on täiesti fantastiline öö. Ma isegi ei kujutaks ette, kui ma oleks täna veel vihma saanud peale selle täiesti kaltsmärja telgiga alles, ma ei kujutaks ette, mismoodi neid olukordi täpselt lahendatakse. Ja nüüd ma siis teen süüa, lähen otsin natuke vett, siin all oli üks mägioja. Minu ümbrust kaunistab lisaks nendele lumistele mäetippudele veel üks selline nagu vulkaani sarnane mägi ka. Nii et ma olen sellises mõnusas väikses justkui nagu orus või väikses lohus. Vot, mina hakkan sööma ja järgmine lülitus juba uuel päeval. Selgub siis, et enne oli vaikus enne tormi ja see, et ma otsustasin ikkagi mingi sisetunde pealt telgi nöörid kivide külge kinnitada, oli päris hea mõte. Kuigi vahepeal tundub, et ei ole hullu midagi, siis paiguti nagu tulevad mingid mega tugevad tuulehood. No ikka sellised, et tunned, et need telgi seinad surutakse peaaegu siia kokku kuidagi. Et jah, kuidagi habras tunne on siin kuskil hiiglasliku
kivimassi või mingisuguse kaljunuki peal, kus kohati siis käib selline tugev tuulehoog läbi. Et sellist mõnusat uinumist siin kindlasti ei tule. Aga mulle jääb lootus, et pärast sellist korralikku järjekordset möllu on lootust jälle ilusamale, rahulikumale päevale. Seniks aga tuleb vist vastu pidada. Nii et head ööd. Natuke helgem taevas. Teisel pool on täielik Mordor. Mäed ja kõik see asi on palju süngem. Nii, ametlik teadaanne. Kuna mul nagu sisetunne ütleb, vaadates ikkagi neid mäetippe ja seda ümbritsevat ilma, siis kuigi hetkel on siit mäevarjust väljas tugev tuul ja muud hullu justkui ei ole, mul nagu mingi kipitav sisetunne ütleb, et siin asi läheb siin halvemaks ja pole väga mõtet nagu lihtsalt istuda päevi läbi oma telgis, kui järjest sajab ja tormab. Et üks asi on see, et ma saaksin praegu pakkida telgi kokku ja minna edasi. Aga see tekitab omakorda ka selle, et kui tuleb jälle mingi korralik torm ja vihm, siis ma olen jälle lukus. Ja ma pean arvestama sellega, et teistpidi hakkab mulle aeg ikkagi kuklas tiksuma, et ma pean ühel hetkel siit välja saama. Ja mul tuli mõte ronida siis siia Skjerfe tippu ja ma aimasin, et see võib üks vähene koht siin olla, kust saab kinni püüda telefonilevi. Ja ma vaatasin ilmaprognoosi. Mu sisetunne oli õige. See prognoos näitab päris mitu sentimeetrit vihma homseks. See tähendab seda, et homme, võib-olla ka ülehomme pool päeva ma sisuliselt istuksin lukus oma telgis siin kivise maa peal. Ja väike lootus on, et paremaks hakkab minema alles mitme päeva pärast. Ja ma arvan, et mul ei ole mõtet siin kõrgel kivise maa peal niimoodi lihtsalt saatuse käes istuda, vaid midagi tuleb ette võtta. Ja ma olen enamasti selline mässaja, ma ei taha asjadele alla vanduda. Praegu ma kavatsen vist teha sellise küpse otsuse, et ma lähen alla. Ma pakin telgi kokku ja ma vähemalt teen selle asja ära, et ega ma selle vihma eest siit rahvuspargist välja ei jõua. Aga ma lähen vähemalt alla metsavööndisse. Et seal on ikkagi see tuul ja asjade jõhkrus on oluliselt väiksem kui siin kõrgel üleval. Muidugi mul on kahju, et see asi mul niimoodi välja kukkus, aga ma arvan, et mõni teadjam inimene, kes on selle piirkonnaga kursis, tema oleks kindlasti öelnud, et kas sa natuke mõtled ka, mida sa teed. Sest tõesti ma nägin 3 inimest siin ja sellega on asi ka piirdunud. Need 3 inimest olid siis rahvuspargi alguses.
aga siin üleval olen üksi. Tundub, et inimesed on hüljanud selle paiga või õigemini see paik oma julmusega on inimesed siit eemale peletanud. Ainult mingi sookoll kogemata leidis oma teesi. Aga see ei tähenda, et mu seiklused läbi saaks. Ma lähen, otsin teisi kohti ja asju. Vaatan, kuidas ma ajaliselt jõuan ja kuidas ilm mind kohtleb. Nii et äkki mu video vahendus ikkagi jätkub siin mingil kujul. Meeleolu on mõru, nagu arvata võib. Ja kuigi hetkel on isegi siin küngaste vahel tuulevaikne täitsa ja läbi pilve paistab ka natukene päikest seal allpool, siis ikkagi üle õla ma näen, kuidas see pilvemass kerkib ja ilmselt siis hakkabki see suurem vihmasadu jälle pihta. Et kuidagi raske, emotsionaalselt väga raske otsus. Suurest seiklemisest ei tulnud midagi välja. Sama teekonna oleksin saanud läbida ka 5 korda kergema seljakotiga. Tulla lihtsalt nagu turist ja käia siin Skerfe tipus ära ja asi tehtud. Aga ilmselt mõnikord on nii, et selliseid lõike kohti ei ole. Pead ise ikkagi jupphaaval protsessi läbi tegema. Saan ise ka aru, kuidas ma oma varustust pean edaspidi ümber mängima, kui ma sellisele matkale tulen. Saan oma seljakoti väga palju kergemaks. Ja ka telgi osas detailid läbi mõelda, et kuidas saaks ikkagi võimalikult mugavalt ka sellises olukorras, kus sul võib-olla 3 päeva järjest vihma sajab ja sellest ei ole probleemi, kui see telk on sul paikne. Aga kui sa pead tegelikult ka seda telki iga päev kokku ja lahti pakkima ja see on sisuliselt nagu bassein, vot siis tekivad igasugused küsimused. No vot sulle, matkakeppe ei kasuta. Kohe juhtub niimoodi. Tagumiku pealt jäid vist püksid terveks. Kondid jäid ka terveks. Vaat nii. Elu hinnaga vahendan teil siin oma mõtteid. Ühesõnaga, hetkel rohkem ei oskagi öelda midagi. Mõru maitse suus. Alguses mõtlesin, ma kujutan ette, aga nüüd kui ma olen natuke aega kõndinud, siis ma näen, et ikkagi see ei olnud ettekujutus. Et siin on Põhjapõdra kari mäe otsas ja üks neist on valge, teised on tumedamad ja selle valge järgi ma tegelikult hakkasin vaatama, et imelik valge laik keset pruuni mäge. Ma kujutan ette, et kaamerast ei ole siin väga midagi näha keskosas. Et ma täitsa mõtlen, et kas ma saaks kuidagi kaameraga neile ligi. Ma ei taha neid häirida ka, aga äge oleks mingi pilt saada. No ilmselt need põhjapõdrad siin GoPro kaameras paistavad täiesti kribud. Aga kui vaadata siit sellest kaamerast, täitsa nagu on midagi näha. Üks on täiesti lumivalge. Vaat, proovin neist mõned pigem sellised maastikupildid saada, sest seal taga on hästi ilus kihiline see mäemassiiv. Nagu näha, siis olen endale õhtuks laagripaiga leidnud. Tulin asustusele lähemale. Ehk siis see sama mägionn, mis siin läheduses on. Selle onni lähistel ma siis olengi. Ja minu selja taha jääb siis see sama mäetipp, mille lähedal ma eile ööbisin. Ja siis juba seal see tuntud piklik mäetipp. Et ma olen üllatavalt vähe liikunud.
nende päevadega, aga ilm ja maastik on mind ka palju takistanud. Just pildistasin taga seda vaatepilti, kuidas vihma ja udumass võtab pilved, või tähendab, võtab mäed üle. Fotokale jääb väga ilusalt. Tegelikult mul tuli just üks mõte veel. Täiesti tüüpiline olukord juba siin nende päevade jooksul, eriti just öisel ajal. Tuul on õnneks nõrgem kui eile. Eile ikka ma kartsin, et ma lendan seal telgiga minema. Täna on selles mõttes väga palju rahulikum. Aga kui mul ikkagi terve päev oli selline väga kibe maik suus sellest loobumisest, siis hetkel siin tagasiteel peatudes siin telgis ja tõdedes seda, et praegu on tõesti mingisugune 6-7 tundi järjest sadanud, mitte kergelt tibutanud, vaid ikka hooga sadanud, siis pannes ennast sellesse võimalikku stsenaariumisse, et ma oleks jäänud sinna üles kuskile kalju peale selle sama ilmaga. Et ma oleks oma elu teinud ikkagi väga raskeks ja kokkuvõttes mulle tundub, et ma ikkagi kuulasin rohkem oma mõistuse häält ja jätsin selle emotsionaalse mässaja enda sees kuidagi kõrvale. Aga ma vähemalt sain väga selge aimduse sellest, et mis varustust mul tegelikult siin maja on. Ma tean, et ma suudaks oma seljakoti raskust vähendada kuskil 10-15 kilo. Päris palju varustust tuleb asendada ja ma tulen järgmisel aastal varem siia tagasi, sest ma tahan näha seda orgu, neid lumiseid tippe ja mägijärvesid, mis jäävad sinna kaugemale. Ja samuti hiidpõdrad, karud, ahmid, kõik muud elukad on mul ju nägemata. Põhjapõdrad nägin küll ära, aga see on nagu Raekoja platsil tuvi. Võt. Jah. Nii et selles osas võimalik, et ma järgnevate päevade jooksul näitan veel üht-teist, aga minul nagu lõpumõtted selle päris siin mäe otsast turnimises täisvarustusega on ikkagi see, et vahel tuleb alistuda ja loodusjõududele tegelikult on seda lihtsam teha kui mingitele väiksematele argipäevastele asjadele. Võt. Hea tööd ja naudime mõnusat vihmasabinat. Teen selle otsuse ära ja ma ostan endale ka ikkagi korraliku Hillebergi telgi. Odavaid asju on ikkagi väga kallis osta. Ja näide on üks odav telk, mis mul kodus on. Suvel kannatab ja ajab asja ära, aga ma tahaks ikkagi aasta ringi seda telkimist endale lubada. Ja kui see kestab sul 20 aastat, siis võib-olla rohkemgi korralikult hoida, siis tegelikult miks mitte. Pikas plaanis muutub see juba täiesti mõistlikuks väljaminekuks. Ma arvan, et mul on 16 kilomeetrist mingisugune 4 või 5 kõnnitud. Tegin väikse hingetõmbe pausi ja just sellepärast, et vaatasin hästi mõnus vaade. Just see peegeldav mägi, mille nimi on
võin jälle puusse panna hääldusega, aga Tjahkeli mägi. Ja seda ei pea mainima, et kui see vesi siin juba on, siis see on tõesti kristallselge. Et ma isegi seal kaugemal näen, kuidas tuleb selline rohekas sinine varjund veele sisse. Ja väga kaugel on siis veel tegelikult näha seda tippu, kus ma käisin. Väga loodaks näha põtra veel enne, kui ma siit ükskord Eesti poole ära lähen, aga mine sa tea. Vahepeal leidsin ka ühe maha murtud põhjapõdra, keda ma tegelikult nägin juba siia tulles, aga nüüd mul oli natuke rohkem aega uurida. Lootsin, et äkki leian sealt sarvet ka, aga keegi oli nüüd kas ära võtnud või siis see oli olnud sarvitu põder. Aga ilmselt hundid, ma arvan. Ma ei tea, kes see teine siin väga olla saaks või kuidas on siin lood kitta ilvesta või selliste loomudega. Pigem vist hundid. Söömistiili järgi ka, et seal kõik laiali tõmmatud hundid söövad nagu matsid. Tõmban seljakoti selga ja lähen edasi. Mul on siit veel viimane hüvastijät selle paiga ja nende mägedega ja ma mõttes ütlen neile, et ma tulen aasta pärast, isegi vähem kui aasta pärast siia tagasi. Ja ma just lugesin, et lugesin just, et kuni augusti lõpuni, juulist kuni augusti lõpuni saab siit paati kasutada selleks, et sinna Mägi-Onnile lähemale minna. Aga mina tahan siia septembris tulla. Aga siin juba tuttavad mäed Teravik, kus ma käisin. Keskel on siis, kuidas iganes seda öeldakse, Nammasi või Nammasi. Ja siis läheb üks selline trepp ka sealt Teraviku juurest alla. Sinna ma ka ei jõudnud, selle nimi on Ridok. Ma oleks tahtnud selle Ridoki peale ka minna. Ja päris kaugel on siis need suured kõrgemad mäed seal, 1600 meetrit ja 1800 ja niimoodi. Seda on ka lumikatte järgi näha. Aga ma tulen tagasi siia. Selles on asi kindel. Ja nüüd viimased 10 kilomeetrit. Ma arvan, et 2 tunni pärast olen ma auto juures. Ei saa nüüd pead anda, aga mul tundub, et siin on vanad karujäljed ära kulunud. On ka käinud vaadet nautimas. Aga teda ennast ei ole ma näinud. See lõpp hakkab venima. Ma tunnen, kuidas jalad hakkavad väsima. Meel juba kaob kuskile, ma ei tea kuhu ära. Ma lihtsalt olen sellises oma mullis. Aga ma kuulen selle kärestiku häält, mis auto kõrval on. Selg on ka juba, kuidagi see seljakott vajub järjest rohkem, see raskus läheb õlgade peale, et ma üritan küll siin pingutada ja sättida teda, aga ma ei teagi, võib-olla lihtsalt kehahoiak on selline, et mingid süvalihased on väsinud ja rüht läheb paigast ära. Aga lõpusirge. Õnneks mäest alla. Finišijoon on väga kuninglik, nagu oli ka algus. Mõtlesingi, et kus ennast loputada. Tegelikult ei tahaks siia sisse kukkuda.
firmalise lootus. Taevas läheb selgemaks. Äkki siin ääres saan loputada ennast. Tehtud! Saarek on tehtud, aga mitu päeva avastamist on veel ees.